Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Cambajca manataj pajtaipak shinachu. Mashna kutintaj shuk imashina llaquita rikushpaka yuyashkanki. Imalaya mana pajtaypajchu, kayka yallitaj sinchimi, manataj pajtaypajchu. Mariaka kay shina yuyayllatatajmi charirka ángel Gabriel kuchuyashpa kayta nijpika. María, ama manchaychu, Diosmari kantaka hatunta huyashpa allikunata kunkapaj akllashka. Kunanka chichushpa shuk kari wawatami wachanki. Chay wawataka Jesús shutita shutichinki. Ima shinataj chayka tukunkari? Manaraj karita riksinika nishpami tapurka. San Lucas 1, 30, 31. Mariaka chayraj jipa wiñay, wakcha chinallataj warmimi karka. Tukuymi nikurka, payka espiritualpi ima allita mana ruraypaj kashkata. Kutin, hucha illaj espíritu shamushkamanta chichu sakirinaka, chay punllakunapi shinallataj kunanpish, imashina mana chaskipakmi uyarin. Yallitaj sinchimi, ñawpa Dios ima nishkata willajkuna willashka Mesiaska, shuk carpintero runapaj shinallataj llullu wawashina shamushkata crinaka. Chashna kakpipish, Mariamanta parlashkaka, mana crinapi mana kashpaka, mana kazunapika mana tukurinchu. Mariami kutichirka nishpa, Mandak Diosta sirvik ñukaka kaypimi kani. Ñukataka kan nishka shinataj rurachunlla. San Lucas 1.38. Mariami imata mana rikuy tukushpapish, shunkumanta creerka. Crishkamantami payka kazurka shinallataj pi mana ruray tukuypaj parte tukurka. Ángel Gabriel willashka shinataj mana ruray tukushkata yacharkami. Shinapish paypaj Dioska imatapish ruray tukurkami. Ñukanchikpajpish imapish mana ruray tukuypaj tiyashkaka riksishkami. Achkakunami ñukanchikka kay Navidad punllakunapajka ñukanchikpajlla imapish mana ruray tukuypajta rurachun minishtinchik. Mandak Diospajka imapish mana ruray tukuypajka mana tiyanchu. Ángel Gabrielka Mariamanka shuk rikuchitami willan. Riki, kambaj prima Elisabetpish yuyaj pachapi jari wawata chichumari. Chashna kakpika kikinpaj ima llakita apakun punllakunapi yuyayta churanapaj randika Mariapaj ejemplota katilla. Shinallataj Dioska pi kashkapi kikinpaj ñawikunataka alli churay. Paypajka imapish mana ruray tukuypajka mana tiyanchu. Imata kunan chimbapurakushpapish, imatapish ruray tukuy Diospi shunkumanta crilla. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.